Så jag är inte uppe. Damper! Den svarta bilen framme, den är inte uppvisning. Eller? Diffusen var snygga, va? Det var ju typ den jag såg liksom. Ja, den är ganska... Ja, precis. Bara du torvarna. Ja, du är med på kamera så att... Då har det blivit rädd. Varför har jag blivit rädd? Nej, vad frugan har lämnat mig. Jag ska ta livet som mig imorgon. Då är det så här bara, okej. Ja, men finns det MC-parkeringar på båda sidorna av Avenal? Ja, det finns det här. Avenyn här framme. Ja, vadå? Det är du som kan stå här. Ja. Kör så fort då. Det. Ja, där såg man ju det är bra att han tar upp 16 stycken plats här. Är du säker på det? Ja, okej, då gör vi det då. Du klarar det. Nej. Där tog vi den. Nej. Du skojar? Vad får man inte det? Nej, det... Ja, men gör det då. Nu ska vi upp här. La. Du vet precis vad vi håller på med.
bara skickar in. Va? Våra hojar hatar oss. De bara, varför är ni ute och kör när det är så varmt? Ja. De hatar oss. Va? För kan. Bara krypkört i stadstrafik liksom. Vi stannar på. Ja, precis. Ja. Oh. Vi stannar på dumpen. Vi kommer hamna på dumpen. Fågel. Jajamän. Ja, du blir påkörd av den där. Jaså? Sjukt det.
home, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going, I want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you every side, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me